Syalom. Mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Ope kita mbengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta, alu mbengketi paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna kita ras Dibata, erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP 264, bagian si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tadingkenlah kejahaten. Lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Invokasiota, Mazmur 34 ayat 15. Mari ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 310 ayat 1 ras si peduaken kari siendeken. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus kam si idah, Dibata jine si perkuah. Langit ras doni rendelah, guguk erjimpuh nembahlah. Pasu-pasuna kap mbelin, keleng atena la erkeri. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus kam si idah, Dibata jine si perkuah. O doni kerina suraklah, Tuhan Dibata pujilah. Rikut kecapi ras gendang, sampur meriahlah teralang. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus kam si idah, Dibata jine si perkuah. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata, ntah pe Firman Tuhan, si nibuat i bas 2 Samuel 13 ayat 23 seh kari 29. Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting mbulu biri-birina i Baal Hazor, deher kuta Efraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kap ras pengawaindu reh ku pesta e?" "Lang, nakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu nina raja." Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Amnonlah gilake, labo perlu e nina raja." Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutkenlah suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak kaldena. Ketuahen kalak si mbegiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina dingen turang, guna Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto. Toto kita. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami. Bujur, Bapa, enggo ipemedakNdu kami i bas jam pagi-pagi si lampas ndai, alu dem kejuah-juahen, sukacita, dame sejahtera si rehna i bas Kam nari. Janah enggo itaruhkenNdu ka kami i bas wari MingguNdu si badia enda, ku rumah pertotonNdu GBKP Batang Serangan Medan enda, Tuhan. Malem kel ate kami, meriah kel ukur kami, Tuhan. IberekenNdu denga waktu dingen kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, guna banci kami beribadah Minggu, guna banci kami muji-muji Kam, ersembah man baNdu, ertoto, bage pe mbegiken Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si kentisik nari ipeseh kemahenNdu pandita kami. Bapa, urapi kami kerina, terlebih kemahenNdu si nehken KataNdu, gelah Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si pesehna kari banci iangka kami, banci ierti kami, terlebih ngasup kami ndalankenca, Tuhan, i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, sehingga kami ngasup kami sikeleng-kelengen bage pe sisampat-sampaten dingen erdame man kerina jelma. Hadir Kam, Tuhan, temanindu kami bena-benana seh pendungina kari ibadah kami enda alu kuasa KesahNdu si Badia si sangat luar biasa. Janah adi lit kuasa-kuasa kegelapen si atena mengganggu kami kerina ngawani perpulungenNdu bage pe pendetandu, ipelawes kami kerina, Tuhan, kuasa-kuasa kegelapen e. Bujur Bapa, enda me toto dingen sembah kami. Reh kami ku Kam alu mehamat, dingen alu meteruk ukur. I bas sada gelar si sangat luar biasa, e me kap gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas perenungenta, tah pe palas khotbahta i bas wari Minggu tanggal 20 September 2020 enda, si nigelari pe Minggu Perdamen, ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 8 seh kari ayatna 17. Bagenda nina Kata Dibata tah pe Firman Tuhan. 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, tah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si padanken Dibata iberekenNa man bandu asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sabap Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran Erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu, tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah hal e alu lemah lembut, dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncikuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Puji Tuhan, sambutndu lebe salam kami kekelengen Tuhan, salom ras mejuah-juah kita kerina. Senina dingen turang, menarik kal bahan perenungenta ntah pe bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 20 September 2020 enda. I ja i bas wari Minggu sendah enda igelari Minggu Perdamen. Minggu Perdamen, luar biasa, Minggu Perdamen. Janah enggo sioge ndai, baik kata si pemena kata Dibata kerna pengogenta, bage pe kata Dibata ntah pe sebagai khotbahta i bas 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, ikataken i jenda ndai i bas wari Minggu enda igelari Minggu Perdamen, janah temata pe sendah ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Senina ras turang, aku merenung kerna kata Dibata ntah pe firman Tuhan, baik ndai pengogen si pemena, bage pe kata Dibata sebagai bahan khotbahta. I ja sendah Minggu Perdamen ningen e, labo main-main, senina ras turang. Mungkin melaskenca gampang, ya, sangat gampang. Melaskenca sangat gampang kerna perdamen ntah pe kerna dame. Tapi mungkin, senina ras turang, ndalankenca sangat berat. Sekali nari, ndalankenca sangat berat. Tapi amin pe berat, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Perdamen enda, i bas wari Minggu enda, i bas kata Dibata si enggo ndai ras-ras ioge, bage pe kerna kata Dibata i bas bagin khotbahta wari Minggu Perdamen enda, iajari kita gelahna ngelakoken perdamen alu bulat ukur. I bas Minggu Perdamen enda kekelengen Tuhan, alu bulat ukur. Tentu erlajar kita i bas Tuhan Yesus Kristus nari. I ja Ia isalibken, ya, i ja Ia iukum, amin pe Ia la erdosa, la Ia salah. Tapi nggit Ia guna perdamen antara Dibata Bapa, Allah yang Maha Kuasa, ras manusia si enggo itepana dingen si enggo ipilihna e, ibahan me perdamen, em simbol salib. Em simbol perdamen, simbol kekelengen, simbol kekelengen Dibata Bapa arah AnakNa Yesus Kristus si mate isalibken guna perdamen, guna dame-dame antara Dibata Bapa ras manusia, kita si erdosa enda kekelengen Tuhan. E maka ikataken kami ndai, mbelaskenca ngenca gampang kerna perdamen enda, kerna dame enda, tapi ndalankenca sangatlah berat kekelengen Tuhan, tapi harus silaksanaken, harus sidalanken. Erkiteken kai? Yesus Kristus sejadi usingen tah pe si jadi teladan i bas dampar kegeluhenta 2000 tahun si lepas i Uruk Golgota. Ia mate isalibken, kekelengen Tuhan, guna kita kerina manusia si nai genduari seh rasa lalap e, gelah iperdameken antara manusia si enggo ndabuh ku bas dosa ndai arah Yesus Kristus, dame ras Dibata Bapa. Dosanta kerina enggo ialemi ntah pe enggo isasapken AnakNa Yesus Kristus e i kayu persilang tah pe i Uruk Golgota 2000 tahun si lepas. Luar biasa senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus e. Adi sioge ndai pengogen kerna Absalom ras Amnon. Adi sioge terdauhen, ise Absalom, ise Amnon. Enda erkite-kiteken turang si Absalom, si igelari Tamar, iperkosa Amnon, kekelengen Tuhan. E maka Absalom la selesai i bas ukurna, la selesai i bas batinna, lit dendam kesumat. Lit dendam kesumat, kekelengen Tuhan, ya, sekali nari lit dendam kesumat i bas pusuhna. E maka irancangna sada dahin, sada pesta, gelah hadir kerina anak-anak bapana ntah pe anak rajana Daud, termaksud si Amnon ndai, si enggo memperkosa Tamar. Kekelengen Tuhan. Adi dendam enda, ya, adi dendam enda la iselesaiken, berdampak sangat negatif. Berdampak sangat negatif, bahkan berakhir di ujung pembunuhan. Berakhir di ujung pembunuhan. E maka kai si jadi i bas pesta ndai, minem mabuk ntah pe enggo lanai sadar si Amnon, jenari ibunuh me Amnon ndai oleh rancangan Absalom, erkiteken kai? Dendam i bas pusuh peratenna. Sekali nari, kekelengen Tuhan, dendam i bas pusuh peratenna. "Awas ya, suatu saat aku akan menghancurkan engkau. Hei Amnon, aku akan membunuh engkau." Rancangan-rancangan si jahat, kekelengen Tuhan. Endam iajari kita sendah kata Dibata, tah pe firman Tuhan si sangat luar biasa enda, e mekap i bas Tuhan Jesus Kristus nari iajari kita gelah ula terjadi, kekelengen Tuhan, gelah ula terjadi kai si enggo ibahan Absalom nandangi Amnon, terjadi dendam kesumat, ntah pe terjadi pembunuhan, rancangan si la mehuli erkiteken dendam Absalom ndai nandangi Amnon. Iajari kita sendah gelah ula terjadi bagi si nibahan Absalom nandangi, setuhuna seninana nge, cuman beda nande. Kekelengen Tuhan, ikataken kami ndai luar biasa kal firman Tuhan, erkiteken Tuhan Yesus enggo jadi usihen, Tuhan Yesus enggo menjadi teladan, Tuhan Yesus menjadi contoh man kerina jelma, termaksud man kita kalak Kristen enda, termaksud man kita GBKP Batang Serangan enda, gelah ula terjadi kai si ibahan Absalom nandangi Amnon, dendam kesumat berujung dalam pembunuhan, berujung dalam penghancuran, pembunuhan. Tapi sebalikna bagi pengajaran Tuhan Yesus Kristus ndai, sialemilah kesalahan kalak si deban, mengampuni dosa-dosa orang lain, mengampuni kesalahan sesama manusia bage pertoton Tuhan, tah pe doa Bapa kami. Ampunilah kami, Tuhan, seperti kami juga mengampuni orang lain sesama kami. Alemilah dosa ras kesalahan kami, Bapa, bagi kami ngalemi kerina teman kami manusia. Ini satu wujud perdamaian yang sejati. Ini satu wujud pengajaran teladan i bas doa Bapa kami ntah pe pertoton Tuhan, gelah nakai kita tetap saling mengampuni, saling ngalemi salah. Jangan dendam bage Absalom ndai. Sekali nari, jangan dendam. Ula lit elem-elem, mengampuni, mengampuni dan mengampuni. Mengasihi, mengasihi dan mengasihi. Itulah teladan si ibereken Tuhan Yesus Kristus 2000 tahun si lepas, si enggo ituangken bas pertoton Tuhan, doa yang sempurna. ngalemi kesalahen kalak si deban, senina ras turang. E maka bagi ning kami ndai kekelengen Tuhan, perdamen enda mbelaskenca ngenca gampang, tapi ndalankenca seh kal beratna. Tapi harus kita erlajar i bas Tuhan Yesus Kristus nari, gelah kita ngasup, ya, tetap belajar, belajar, dan belajar untuk bisa mengampuni, untuk bisa jadi benang penjarumi, bukan pande kahkah, tapi benang penjarumi, juru dame nina kina di bahasa Indonesia, duta-duta kedamaian. Em situhuna wari Minggu perdamen sendah enda, iajari kita kerina ngawan ni perpulungen GBKP dari Sabang sampai Merauke secara sinodal. Hari ini Tuhan Yesus mengingatkan gelah kita alu bulat ukur untuk berdamai dengan sesama. Mungkin terjadi konflik rumah tangga, kekelengen Tuhan, antara bapa nande, antara bapa nande ras mungkin si metua, ntah pe mungkin ras keluarga si deban sangkep geluh, mungkin bapa ras anak, mungkin nini bulang nini tudung ras kempuna, ras si debanna, mungkin ras tetanggana. Adi kami Tanah Karo si Malemah, mungkin erkiteken batas juma, antara tetangga batas juma, terjadilah siangkan. Tapi bas wari Minggu sendah enda, kekelengen Tuhan, Tuhan Yesus ngingetken kita i bas ibadah Minggu Perdamen tanggal 20 September 2020 enda, gelah kita ngasup erdame, terutama erdame man Tuhan si enggo ngkelengi kita, erdame man kerina manusia, sangkep geluhta, tetanggata, baik sada kesain, bage pe sada kuta, ntah pe sada kecamatan, sada kabupaten, sada propinsi, sada Indonesia, sada doni enda. Ngasup kita erdame sada ras si debanna, mengampuni, mengampuni, dan mengampuni. Sulit, Pendeta, si nukaban, justru itulah kita erlajar i bas Tuhan Jesus Kristus nari. Adi la lit kin kekelengen i bas pusuhta, kekelengen Tuhan, sampai kapan pun kita tidak sanggup akan mengampuni orang lain. Adi la lit kekelengen i bas pusuhta e, tentu bagi Absalom ndai, dendam kesumat, kubunuh kari si anu, kuhancurkan nanti si anu. Ingat, senina ras turang, buahna la lit kai pe. Yang menang jadi arang, kalah jadi debu. Ingat itu, senina ras turang. E maka perlu kita erdame. Aku teringat Nelson Mandela, mungkin kam kerina, senina ras turang, bas GBKP Batang Serangan enda, bage pe Klasis Medan Kampung Lalang enda, bage pe GBKP enda kerina, baik si bas tanah kota Medan enda, Sumatera Utara enda, bage pe bas Tanah Karo si malem, kam si mbegi-begi melalui live streaming enda, melalui Facebook ntah pe YouTube enda, kekelengen Tuhan. Nelson Mandela pernah iukum, la kusilap 10 atau 15 tahun iukum. Tapi kai jadi, kekelengen Tuhan? I bas masa ia ndalani hukumenna i Afrika, kai jadi? Lit sekalak kepala tahanen megati kal ngisak-ngisakken ia, encikuraki ia. Bahkan nakanna ntah pe inemenna icampur ras air kotoran, senina ras turang. Tiap wari, tiap wari mah ini selama lebih 10 atau 15 tahun lebih kurang. Ngeri e, kekelengen Tuhan. Kita labo ngasup e. Tapi kai jadi, amin pe Nelson Mandela ipekpeki, ya. Amin pe Nelson Mandela, kekelengen Tuhan, icikuraki, ifitnah. Amin pe nakanna ntah inemenna icampur oleh hal-hal si la mehuli ntah pe air-air kotoran, kekelengen Tuhan. Sada saat, sada masa, Nelson Mandela ibebasken i bas hukumen nari. Ndarat ia bas penjara nari. Kai jadi? Terpilih ka ia menjadi presiden. Luar biasa, ya. Luar biasa, terpilih jadi presiden. Ih, luar biasa. Enggo mbiar kerina si menghina, si menghujat, si encikuraki, si mencampur nakanna ntah pe inemenna ndai, si hal-hal si la mehuli. Enggo mbiar kerina, kekelengen Tuhan. Enggo mberat kita, pasti kari kita ihukum gantung e, atau ihukum mate. Enggo jadi presiden si cikuraki kita ndai. Enggo jadi presiden kalak si gombang-gombangi kita ndai, kalak si pekpeki kita ndai, yang kita hukum tadi. Tapi kai jadi, kekelengen Tuhan, berbanding terbalik? Sangat terbalik, 180 derajat. Ilebuh me kerina, ya, terutama kepala tahanen ndai, dipanggil ke istana presiden, tah pe ku rumah Nelson Mandela. Bahkan iangkat menjadi, adi kita jenda jadi Kapolri bagem kira-kira, jadi kepala ajudan rumah tangga presiden, si mekpeki ia ndai, si ncikuraki ia ndai, si mencampur nakan ras inemenda salu lau si kotor ndai. Terbalik, ngandung, si angkat ndai ngandung ia, minta ampun, ya. Ngandung ia, tangis ia. La sangkana, yang seharusnya saya mati, yang seharusnya saya akan dihukum karena saya sudah melakukan hal yang tidak baik kepada Presiden Nelson Mandela. Tapi kenapa saya dibebaskan, bahkan diangkat saya menjadi salah satu pemimpin yang tertinggi dari aparat kepolisian di zamannya, kekelengen Tuhan. Itu karena kekelengen, sekali lagi. Karena kekelengen, karena kasih Yesus Kristus ada di dalam hati Nelson Mandela. Bukan seperti Absalom, dendam kesumat. Bertobatlah, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Si terakhir, kekelengen Tuhan. Aku teringet aku Mother Teresa, enda piga-piga khotbahku pe lalap kupeseh man perpulungen i japa pe. Sada masa Mother Teresa i Kalkuta i bas yayasenna ndai ntah pe i bas biarawatina ndai. Ibenteri kalak darat nari, par pur, par pur, par pur, par pur, par pur, par. Imaki-maki Mother Teresa, iisak-isakken Mother Teresa. Kai jadi, kekelengen Tuhan? Amin pe enggo iancurken rumah biarawatina ntah pe rumah Yayasan Kasih Muliana ndai. Ndarat Mother Teresa ras teman-temanna. Ndarat ia, jumpaina kalak si mbenter ndai kerina, si ngisak-ngisak ndai kerina. Kai katakenna? Saudara-saudaraku yang terkasih, aku sangat mengasihi engkau. Aku sangat mengasihi kalian karena kalian tidak tahu apa yang mereka perbuat, apa yang kalian perbuat. Silahkan kalau Anda mau melempar, lemparlah saya. Ngeri, ngeri. Lemparlah saya, nina. Lemparlah saya, nina. Yesusku sudah mengampuni saya dan mengasihi saya. Demikian juga Yesusku, Yesus yang sama, Tuhan yang sama, sudah mengampuni saudara-saudari sekalian. Enggo naktaken batuna ndai, lanai pang sada pe mulih ia kerina ku rumah. Itulah kuasa kekelengen, senina ras turang. Itulah kuasa perdamaian. Itulah kuasa mengampuni. Itulah kuasa, ya, mengasihi. Bisa saja tadi Mother Teresa mengadukan kepada polisi. Bisa, ya? Bisa saja. Telepon saja polisi, "Pak polisi, ini rumah kami, biarawati kami, yayasan kami dilempari ini oleh orang-orang tidak bertanggung jawab. Pak polisi, ini kami sedang dilempari ini, rame ini di depan gerbang sekolah kami ini, ataupun yayasan kami ini, ataupun biarawati kami ini." Dia tidak lakukan, senina ras turang. Dia tidak melapor kepada aparat keamanan ataupun kepada polisi. Tapi yang dia lakukan, menemui mereka dan dia mengatakan, "Aku mengasihi engkau, aku mengampuni engkau, karena Yesusku lebih dulu mengampuni aku dan mengasihi aku, juga mengasihi dan mengampuni engkau." Endam kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, kembali. Yesus Kristus Tuhanta Juru Selamatta si sangat luar biasa e, enggo jadi contoh, enggo jadi usihen, enggo jadi teladan man banta kerina kalak Kristen, jemaat GBKP enda. Belajarlah fokus, serius dan konsisten menjadi juru-juru dame, menjadi benang penjarumi, bukan menjadi dendam kesumat, tapi belajar mengampuni, mengasihi seperti Tuhan Yesus Kristus yang lebih dulu mengampuni dosa dan kesalahan kita, sehingga damai itu terjadi. Dimulai dari diri kita, berdamai kepada Tuhan, berdamai terhadap sesama, lingkungan, masyarakat, gereja, dan keluarga kita. Tuhan Yesus si masu-masu kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Bapa, malem kel ate kami, meriah kel ukur kami, Tuhan. I bas kami mbegiken kataNdu si badia e mpersingeti kami, gelah kami nggit jadi juru-juru dame i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah ingan pendahin, i tengah-tengah masyarakat ras bangsa kami. Kami belajar i bas Tuhan Yesus Kristus nari, si enggo nggit ngampuni ntah pe ngalemi dosa ras kesalahen kami. La bagi Absalom ndai, Tuhan, ipeliharana dendam kesumat nandangi seninana, erkiteken lit sada masalah nandangi ia ras Amnon bage pe Tamar. Bujur Tuhan, enggo persingetindu kami, amin pe mungkin kami tersinggung i bas khotbah tah pe Kata Dibata enda, erkiteken cukup berat me enda menjadi juru dame, tah pe mengampuni, tah pe engkelengi enda. Tapi kami harus erlajar, Tuhan, erlajar fokus, serius ras konsisten untuk mengampuni, untuk engkelengi, tah pe untuk menjadi benang penjarumi juru-juru dame i sekelewet kami. Ajari kami, Tuhan, sabna labo kami ngasup adi la Tuhan Yesus Kristus alu kuasa Kesahna si Badia si ngajari kami menjadi juru dame i tengah-tengah masyarakat, gereja ras keluarga kami. Enda me kami, Bapa, reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas sada gelar si sangat luar biasa, e me kap gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, bagi kerina kalak Kristen, genduari paksa i tengah-tengah doni enda ngakuken kinitekenna, marilah radu ras ka kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Seh me paksana kita ndengkehken sada puji-pujin man Tuhanta Yesus Kristus i bas orang tua kami Saitun, waktu ras kesempaten ibereken kami man bandu. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selama ku hidup. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selagi ku hidup. Inilah yang kurenungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan Dingen turang seh me paksana man bandu guna ngendesken persembahen penganten bujurta man Tuhan Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man bandu guna ngataken bujur nina i bas Epesus 2 ayat 14. Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingna enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen. Tupung sisehken persembahen penganten bujurta man Tuhanta Yesus Kristus, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 315, enda kari ayat 1 ras 4 siendeken, Simpar Tuhu Pemerendu. Simpar tuhu pemerendu, jujurken uga man bangku, ermekaka ukurku, la kutupa lias atendu. Alokendu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, petagui perpulungenndu. Melala denga man sampaten, nterem denga man apulen. Berendu kami kengasupen, la kami si keleng-kelengen. Alokendu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, petagui perpulungenndu. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta man Tuhan. Toto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si sembah kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, bujur Tuhan, i bas wari Minggu perdamen, wari si sendah enda, meriah kal ukur kami, malem kal ate kami, kenca kami mbegiken Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan, meriah ukur kami, dingen malem kal ate kami. Janah pe, i bas kami enggo iselamatkenNdu, berekenNdu kami keselamaten bage pe kegeluhen, bage pe berekenNdu ka rejeki si simpar man kami, e maka sebagai tanda pengatan bujur kami, Tuhan, ibereken kami man baNdu persembahen pengatan bujur kami. Bapa, alokenlah persembahen kami enda si mungkin katakenlah labo serta, tapi percaya kami, Tuhan, labo nendu dari segi jumlahna, tapi nendu i bas pusuh peraten kami si mbagesna nari. Tanda kami mehamat man baNdu, tanda kami engkelengi Kam, Tuhan, ipersembahken kami persembahen pengatan bujur kami enda arah gerejaNdu GBKP Batang Serangan Medan enda. Alokenlah, Bapa, persembahen pengatan bujur kami enda bagi si ngena akapNdu, janah si tading si lit denga bas kami, anak-anakNdu GBKP Batang Serangan Medan enda. Pasu-pasuNdu pendahin, pasu-pasuNdu usaha-usaha, pasu-pasuNdu adi lit sinuan-sinuan kami, bage pe kerina ngawani perpulungenNdu, bage pe kerina anak isi jabu kami, pasu-pasuNdu, Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto kami, persembahen kami man baNdu, reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. E maka seh me kita ku bas momo man bandu kekelengen kami kemahen Tuhan, ibereken kami waktu ras kesempaten man bandu guna ermomo. Momo Kebaktin Minggu 20 September 2020. Si pemena. Kebaktin rumah tangga perpulungen jabu-jabu, bahan 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10. Tema Serayan si Megenggeng. Jadwal perpulungen jabu-jabu secara online menggunaken aplikasi Zoom. Banci sinin bas www.gbkpbatangseranganmedan.or.id. Pasu-pasu tumbuk, momo si peduaken. I bas wari Jumat 25 September 2020, pukul 10.04 WIB, i Gereja GBKP Sinaman, Kecamatan Barus Jahe, ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turang Guntur Graha Gideon Sitepu, S.H., M.Mun, anak ipupus Pertua Emeritus Armin David Sitepu, S.H., Insinyur Berta Beru Tarigan Silangit, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ras Ruth Fitriani Beru Ginting Jawa, M.Pd., anak ipupus Pertua Emeritus Rustel Ginting Jawa, S.Pd., Riama Agustina Beru Tarigan Tambun, anggota GBKP Runggun Sinaman, Kecamatan Barus Jahe. PA Saitun Runggun. PA Saitun Runggun ilakoken i bas wari Minggu 20 September 2020, jam 10.30 menit WIB melalui Zoom. Pembimbing Pendeta Tanda Pinen, ogen 1 Korinti 12 ayat 8 seh 11. Tema, Kesah Si Badia mereken pemerena si pelain-lain. Tujuan, gelah Saitun ngasup pembarken Berita Si Meriah rikutken talenta si lit i bas kita. Pembekalen tim Pokja PI. Pembekalen tim Pokja PI ilakoken i bas wari Sabtu, 26 September 2020, jam 10.08 WIB, alu virtual Zoom. Persembahen kerja rani. Man anggota perpulungen si ateta mereken persembahen kerja rani, banci transfer ku rekening Runggun Bank Mandiri nomor AC 1060013472413, atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawai sekretariat gereja. Persembahen tanda riah ukur. Si pemena, enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, keluarga Kombes Pol Dr. Dr. Antonius Ginting, Sp.OG, Mars, anggota PJJ Pringgan Telu, buena 11 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, perban lias ate Dibata, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat, bage pe ngataken bujur man Tuhan, kerna anak si tergelar Glory Anita Putri Ginting Suka enggo lulus masuk Fakultas Kedokteran Universitas Sumatera Utara. Kombes Pol Dr. Dr. Antonius Ginting, Sp.OG, Mars, enggo dung ras enggo pelantiken i bas program pelantiken kepemimpinan nasional tingkat sada LAN RI Jakarta. Kegunaanna banci ipepayo i bas momonta. Si peduaken, Keluarga Dokter Pemuda Andreas Tarigan, anggota PJJ Pringgan Telu, buena 26 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, i bas tanggal 11 September 2020, genep berumur 75 tahun, ras kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunana banci ipepayo i bas momonta. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Bujur mejuah-juah. Mari ras kita ertoto secara syafaat, ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, bujur Tuhan, ertoto kami secara syafaat man bandu, khususna kami notoken kekelengen kami, e me kap si berencana i bas ndatken pemasu-masun. I bas wari Jumat tanggal 25 September 2020, i Gereja GBKP Sinaman, Kecamatan Barus Jahe, senina turang kami ntah pe kekelengen kami, Guntur Geraha Gideon Sitepu, S.H., M.Hum, anak kekelengen kami Pertua Emeritus Armin David Sitepu, S.H., ras kekelengen kami Insinyur Berta Tarigan Silangit, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Bage pe kekelengen kami e me kap Ruth Fitriani Beru Ginting, M.Pd., anak kekelengen kami Pertua Emeritus Rustel Ginting Jawa, S.Pd., ras Riama Agustina Tarigan Tambun, anggota GBKP Runggun Sinaman, Kecamatan Barus Jahe. Bapa kami si ni Surga, bahanlah calon pengantin enda duana i bas acara pemas-masun kari tanggal 25 September si reh enda erdalan mehuli, pendeta, bage pe pertua diaken serayan Tuhan, baik si Batang Serangan nari, bage pe baik i bas GBKP Sinaman nari, ras pe kerina perpulungenndu si hadir, pasu-pasundu, terutama pengantin ras keluarga, gelah pengantin si mbaru enda kari Tuhan, tuhu-tuhu jadi keluarga si sempabu ntah pe keluarga si erkemalangen man Tuhan Yesus Kristus saja. Iendesken kami pe cuaca gelah erdalan alu mehuli kerina kegiaten kebaktin pemasu-masun enda. Janah totoken kami kekelengen kami si enggo mereken persembahan pengatan bujur. I ja ndai kekelengen kami enda tergerak ukurna Tuhan guna mereken persembahan pengatan bujur arah gerejandu GBKP Batang Serangan Medan enda, e me kap keluarga Kombes Pol Doktor Dokter Antonius Ginting, SPOG, Mars. I bas ungkapan syukurna ntah pe ucapan syukurna nandangi anak si tergelar Glory Anita Putri Ginting Suka lulus masuk Fakultas Kedokteran USU. Bage pe erkiteken kekelengen kami enda Tuhan, enggo dung pelantiken i bas program Kepemimpinan Nasional tingkat sada LAN RI Jakarta, e me kap Kombes Pol Doktor Dokter Antonius Ginting, SPOG, Mars. Luar biasa Tuhan, pengarak-ngarakndu nandangi kekelengen kami enda, bage pe anak tengah jabu. Iendesken kami kerina keluarga, bage pe kerina anak-anak, bage pe kerina Moria, bage pe kerina pendahin, bage pe kerina usaha, iendesken kami ku bas tanNdu, gelah arah si e tetap keluarga kekelengen kami enda Tuhan, jadi sira ras terang, jadi usihen, jadi teladan, jadi contoh i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah masyarakat, terutama i tengah-tengah jabuna. Janah la kami lupa notoken kekelengen kami, keluarga Dokter Pamuda Andreas Tarigan, i bas ucapan syukurna Tuhan enggo genep 75 tahun. Luar biasa Tuhan, malem kel atena, meriah kel ukurna. E maka pasu-pasundu ya Tuhan tetap jadi saluren pasu-pasundu, jadi saluren berkat i bas tengah-tengah jabuna, bage pe keluarga besarna, sukacita, damai sejahtera menaungi kegeluhenna. Iendesken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, totoken kami ka pe kekelengen kami si ndai menghubungi kami gelahna itotoken kari bas doa syafaat Pertua Insinyur Jethro J.M. Ginting. Iendesken kami kemahen Tuhan enda no ras kerina anak-anak, sukacita damai sejahtera menaungi kegeluhenna. Pasu-pasundu simpar man bana Tuhan, sehat mejuah-juah ia kerina sada jabu. Janah pe kekelengen kami i bas masa pemulihen Tuhan, i bas kesehatenna igelari kami ia sada-sadai. Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Nande Dananta beru Sebayang, Nande Laura beru Sebayang, Laura dan Aldo Brahmana, Nande Nita beru Sembiring, Josio Sebayang, Nande Diego beru Milala, bage pe Nora diaken emeritus kami, Bebas Sinulingga Tuhan. Iendesken kami ku bas tanNdu, i bas pemulihen kesehaten Nora kami enda. Sukacita damai sejahtera menaungi kegeluhenna, bage pe iogeken kami ndai 15 ntah pe 16 gelar enda Tuhan, sehat mejuah-juah ia, jagai, kawali Tuhan, bentengi. Gelah i bas wari-wari si reh enda, radu ras ka kami kebaktian Minggu, kebaktian perpulungen jabu-jabu, amin pe secara virtual ntah pe secara online, gelah tetap kami muji-muji ras nembah man bandu. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi kekelengen kami i bas ulang tahun ntah pe hari ulang tahun ketubuhenna, igelari kami ia sada-sadai Tuhan, bage pe kari hari ulang tahun perjabun. E me kap kekelengen kami, Rosa Liserta beru Ginting, Pertua Emeritus Hadianta Sembiring, Andreas Ginting Suka, Agaventa Pinem, Paulus Chandra Panggabean, Tetap Anna beru Sebayang, Diaken Heri Sitepu, ras pe kekelengen kami ulang tahun perjabun Doktorandus Bones Sembiring ras Doktoranda Emi N beru Saragih. Bapa kami si ni Surga, enda me toto syafaat kami man bandu Tuhan. Iendesken kami GBKP Runggun Batang Serangen enda, bage pe Pendeta Tanda Pinem ras Nora, bage pe anak-anak, BPMR, bage pe kerina pertua diaken ras kerina emeritus, Nora na ras anak ras kempu, kategorial, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, guru KKR, bage pe kerina pengurus PJJ, panitia-panitia ntah enggo ibentuk Tuhan, panitia Natal, bage pe pemusik, singer, song leader, peliturgis, bage pe kekelengen kami si ermomo, ras pe kerina ngawan perpulungenndu, khususna pe Pendeta Masada Sinukaban, Nora Baktiani Sri Melvina beru Ginting, Glorify beru Sinukaban, ntah mulih gia ia kari Tuhan, dungkenca kebaktin enda ku Tanjung Barus, Klasis Barus Sibayak. Pasu-pasu, bentengi terus pendeta kami enda Bapa, gelah tetap ia menyuarakan anti judi, narkoba, remang-remang, HIV AIDS, anti peramban hutan, anti korupsi, janah peduli generasi, bage pe peduli kebersihen. Totoken kami Tanah Karo si malem, Tuhan, gelah jauh dari judi, narkoba, remang-remang, ras anti peramban hutan. I bas Pilkada Medan, Pilkada Tanah Karo, Pilkada serentak Indonesia pe, totoken kami, Kam si milihsa si tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan Yesus Kristus. Anti judi, narkoba, remang-remang, HIV AIDS, terutama anti peramban hutan ras anti korupsi. Bujur Bapa, terpujilah gelarNdu, nai nari genduari seh rasa lalap, enda me toto sembah kami Bapa, reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Kekelengen Tuhan, ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 286, ayat 1 ras si peteluken kari, "Kuikutken me dalanndu." Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi dalanNdu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tedingku. Kupersilahangken bangku ngikutken pendilonNdu. Kudalanken peratenNdu dan aku pasu-pasu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tedingku. Marilah ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam dalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Jesus Kristus nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap si erkuasa seh rasa lalap. Amin.